will really only be able to win the elections effectively if we focus on service delivery. Kweziphala phambili ngokuhlwanje umongameli we-ANC uthi lo mbutho ungalawula kwiphondo KwaZulu-Natal kwakhona ukuba nje ungaqinisekisa ukuba iinkonzo ziyafikelela eluntwini. We were short there yesterday, and the students themselves, they were short, and we tried to beg the POPs not to shoot on us because we were demanding the electricity in our township. Bayavutha ngomsindo abahlali baseFortville kwiphondo laseGauteng emva kokudutyulwa ngamapolisa ngethuba loqhankqalazo lwengxaki yombane kule ngingqi. Hangs up there. Problem is times. Peterson is out and he's caught. Kwezemidlalo ziphanzile inzame ze-Kaizer Chiefs zokuchopha kwindawo yesithathu kwilog ye-DStv Premiership emva kokubethwa ngenqaku elinye kwimbandi yesikhova iSuperSport United ngalemva kwemini. Kwetanima wethu sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andambi ndodwa ndihamba nogxa wam uPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Mongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa ephelekwe ikomiti ejongene nemisebenzi kweli qela batyelele ingingqi yaseThekwini kwiphondo laKwaZulu-Natal njengenxalenye yephulo logaya inkxaso yonyulo likazwelonke lonyaka ozayo. LokaRamaphosa othulele umnqwazi ikomiti yesigqeba se-ANC kule ngingqi ngomsebenzi omhle ewenzayo watsho esithi i-ANC iza kuphumelela kuphela unyulo lonyaka ozayo xa ngabe iphucula imeko yokuhanjiswa kweenkonzo eluntwini. Ingingqi yaseThekwini yeyona ngingqi inkulu kwiqela le-ANC. Le ngingqi ithande ukuba sematheni ngezinto ezingatshongo khona kwakunye neentlokwana yangaphakathi kwiqela le-ANC. Umongameli weli qela umnumzana Cyril Ramaphosa ebetyelele kule ngingqi njengenxalenye yephulo lokugaya inkxaso yonyulo lonyaka ozayo. Uvakalise uchulumanco ke yimanyano ye-ANC kule ngingqi. Today I saw unity. I saw unity at play. There may well be, areas where you may differ here and there. But namhlanje, you showed me that you are united. And thank you for that. Loka Ramaphosa uthi ANC kuza kufuneka ihambele phezulu njengosiputsu inikezele ngeenkonzo eluntwini xa ngabe ifuna ukuphumelela unyulo lonyaka ozayo. We will really only be able to win the elections effectively if we focus on service delivery. And comrades, the next election, much as it is a provincial and national election, is really going to be about service delivery at the local level. Uzingombe isifuba ke esithi i-ANC iza kuphumelela nokuba sekumnyamentla kunyulo lonyaka ozayo. Abanye they now feeling good, sisikhulekile kwakusibe kuma-coalition. Mina I'm going into these elections campaigning for victory, outright victory. Umongameli Ramaphosa uphawule ke nangomba odlumzi phakathi kweli nelaseMelika watsho esithi izityholo ezenziwe ngunozakuzaku waseMelika zokuba eli linike iRussia izixhobo zinobuzaza kakhulu kwaye urhulumente uza kusungula uphando olukhethekileyo oluza kujongana nezi zityholo. Balucwabevu ngomsindo abahlali baseFortville eGauteng ngendlela amapolisa aphendule ngayo kuqhankqalazo lwabo lombane badize ukuba amapolisa awabuzanga ukufika kwawo koko avulela ngeembumbulu zerabha. Izolo abahlali abangaxolanga kukungabi nambane okuthe gqolo ukuba sisiphazamiso ebomini babo bangene esitalatweni bevakalisa umsindo wabo. Bakholelwa ukuba eli lishwa lijongene nabo kuphela njengoko abo bahlala edolophini benawo mihla le umbane. As we were sitting in the substation, POPs came to us as POPs there to shot at us. They shot at us as elders and the leadership of the community. They also shot the students as the students were actually assisting on the processes of electricity as well. Abanye babo kuquka nabafundi abazibandakanye koluqhankqalazo badutyulwe ngamapolisa abebekhatshwa ngonogada babucala. Then I wasn't running, I wasn't even having
a stone on me and nothing. We didn't have anything. We were not armed, in fact. So I don't know the reason of them shooting to us. So then when I asked them, the police lady shot me straight in here. Then when I was trying to ask, why guys you shooting me? Then the other guy shot me in my private part. Then I fell. Then they shoot me while I was still down. Then I managed to stand up and run. Abahlali bathi inye kuphela indlela enokwenza sivakale isikhalo sabo kukuthi gqolo beqhankqalaza. Akaxolanga indlela amapolisa aqhuba ngalo uphando umnumzana Malusi Boy nobefudule kwisebe lijongene nokuhlaliswa koluntu kwisixeko saseKapa eNtshona Koloni. OkaBoy wagxothwa esikhundleni sakhe emva koqoqo lwamapolisa ngoMatshi walo nyaka ngezityholo zobuqhophololo. Ukhale ngokurhuqelwa eludakeni kwesidima sakhe umnumzana Malusi Boy obefudula ejongene nokuhlaliswa kwabantu kwisixeko saseKapa. OkaBoy wagxothwa ngusodolophu wesisixeko ngoMatshi walo nyaka emva koqoqo lwamapolisa apho wathatyathelwa neefowuni zakhe ngelithi ziyinxalenye yophando lwezityholo zobuqhophololo ajongene nazo. There's not been justice, but what has been happening is someone being painted by the media to have done all these wrong things that will have to be proven in court if they exist or not. Hence, I'm asking for those, for the charge sheet to be presented so that we can deal with this issue once and for all. OkaBoy uthi de kube namhlanje akukho matyala abekwe wona ngaphandle kokutyholwa ngobuqhophololo yaye akakazinikwa nangoku izinto ezathatyathwa kuye ngamapolisa ngemini yoqoqo. In the past week, it has been 2 months. We're in the first week of the third month now. I don't have my gadgets, my personal gadgets, my phone, my iPad, and so on. That arrest has not happened. No allegations have they put or being charged. I've not been formally charged at this particular point. Ukanti uthe uza kulinda de izityholo abekwazona zondlalwe enkundleni yamatyala nalapho ke aza kunika yakhe ingcaciso echazayo ukuba akukho nto imbandakanya nezi zityholo. Utyelelo lwakutshanje lukamongameli wase-United Arab Emirates eMpuma Koloni luzawuzala amathokazi nanjengoko la mazwe mabini erhwebelana lawo ngamazwe enkulu baphathiswa umnumzana Oscar Mabuyane ngethuba enodliwano-ndlebe olukhethekileyo nomdidiyeli weendaba zethu. Kusenjalo, iindaba zethu zifumene ithuba lokuphefumlelana nenkulu-baphathiswa yaseMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane ngenkxalabo yoninzi emva kokuchopha kwenqwelomoya eziphathamandla zase-UAE kutshanje. Oscar uthe eso sisiqalo sobudlelwane. Ubudlelwane ke sibuqale nonozakuzakwela lizwe apha. Sancokola ke ngemiba yophuhliso. Inkalo yezokhenketho, iphinde ibe inkalo yezolimo. Ifruit yalapha, i-citrus, uninzi lwayo apha e-Eastern Cape, njengokuyazi into kokuba ngokwefruit silandela iLimpopo. Uninzi lwefruit yethu ihamba pha e-UAE. Ewe kuzawukhula ezoqoqosho, kodwa olu qoqosho lukhula kusetyenzwa nguMzantsi Afrika nephondo laseMpuma Koloni kunye nelizwe elingafunanga uku-extradite iGupta Brothers. Umcimbi lowo wabantu abangasentla kuthi, so ulawulwa kwilevel ezithile. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, Ndinguntsiki Noyiya eBhisho. Kwalapha ezindabeni umasipala iBuffalo City ebambisene norhulumente wephondo eMpuma Koloni bathembisa ngokuqalisa ukwakha iziseko zolutsha zolonwabo, kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Sibulise kwabo basandula ukungena kwinqaku lokuqala sithe. Mongameli we-ANC uthi lo mbutho ungalawula kwakhona kwiphondo KwaZulu-Natal emva konyulo ukuba nje ungaqinisekisa ukuba iinkonzo ziyafikelela eluntwini. Ukuthethe oku ngethuba begaya inkxaso yonyulo likazwelonke namaphondo oluzayo. Lonelisekile isebe lezothutho impumelelo yenkqubo yalo yokhupha ezindleleni iteksi ezingekho mgangathweni. Eli sebe sele likhuphe ezindleleni zikazwelonke iiteksi eziyi-18,000.
Isebe lezothutho kuzwelonke liqhwabele izandla inkqubo yokususa iteksi ezindala ezindleleni. Elisebe lidize ukuba le nkqubo ibe yimpumelelo kakhulu ngokususa iteksi ezingaphaya kwe-18,000. The challenges since the establishment of the TRP program are that government doesn't want to move the years closer to the ages of the vehicles. So it is a matter which is on the table at the moment, which is being discussed internally in the department. But part of what it requires is that there has to be a cabinet process. ISANTACO ikuvuyele ukonyuka kwemali yenkxaso esuka kwisebe lezothutho enikwa abanikazi beeteksi ezingekho mgangathweni. Lo mbutho ukwacele urhulumente ukuba ayongeze iminyaka ukuze nabanye abanikazi beeteksi ezindala bakwazi ukunikisa ngazo ukuze bafumane ezintsha. Omnye wabanikazi beeteksi ezakhutshwa endleleni ngonyaka ka-2008 uthi inkxaso-mali ayifumanayo yaba likhubalo kuye njengoko wakwazi ukuzithengela enye. Ka date eo he ke tlisa koloi ba mpiditse lebitso la ka ka itsentshele koloi he fitlha mo ga ba nyake koloi ka reng ga start ba nyaka koloi e te tsamaisang not e phushiwang. Abakhweli bathi baxhalabile imeko yeziteksi besithi abaziva bekhuselekile kwaye banethemba lokuba zizawutshintshwa. ISANTACO ibongoze isebe lezothutho ukuba lisebenzisane nayo kumba wokukhutshwa ezindleleni kweemoto ezingekho mgangathweni ukukhusela abakhweli. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa, ndinguZola Shalwana eRandburg. Umasipala iBuffalo City norhulumente wephondo eMpuma Koloni bathembisa ngokuqalisa ukwakha iziseko zolonwabo nenkqubo yokuphuhlisa izakhono zolutsha eScenery Park nasenompumelelo eMonti. Eliphulo lijolise ekuxhobiseni ulutsha lwale mimandla khona ukuze luzikhwebule ekuchitheni ixesha ezinjwaleni. Eliphulo lenzelwa abantu abatsha khona ukuze bachithe ixesha kwiindawo ezawubumba ikamva labo endaweni yokungungelana kwiindawo zentselo. Siyakhila i-container mall for 17 businesses phaya elabala sasingcwabela kuyo siyalibiya kulo nyaka imali uzayo sizawuzama uliphuhlisa into yobana abantwana bapha abanento okwenza. Of course sinazo i-program like into ze-youth bursaries nezinye inkqubo esizenzayo into yokubana sizama ukuphuhlisa abantwana abalangeni. Ulutsha ke liyasithakazelela esi sibhengezo sophuhliso kwingingqi yalo. Indivuyisa kakhulu loo nto because ingasinceda kakhulu and I'm sure ingenza utshintsha apha eScenery Park because kudala kuthiwa ukubana kuzokwakhiwa izinto and then zingenzeka. Bambi bathi umasipala ubabetha njengemfiphindiwe kuba azizange zizalisekiswe izithembiso ezenziwa ngethuba kungcwatywa abantwana abaswelekele enyobeni nyakenye. Izithembiso zikamasipala even ile nto ibhisho wonke umasipala wonke urhulumente bane-empty promises. Because even upresident wayethe uzawubuya sizawugqiba unyaka ngokakho nto ibuyile. Amasabekwelangeni ke nanjengoko abahlali baseScenery Park nasenompumelelo ingakumbi abazali babantwana abaswelekela enyobeni bejonge entabeni kwelokuba ingaba urhulumente weMpuma Koloni ndawoninye nomasipala iBuffalo City bazazizalisekisa kusini na izibhambathiso zokwakha iziseko zolonwabo ndawoninye nokuphuhlisa izakhono zabantu abatsha. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa iNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya eMonti. Masive ke ukuba zithini izimvo zenu ngomxholo wethu namhlanje. Engaske noko kulena igame kubekho impumela kungathethwa nje nolutsha kungephumeleli into. Msasazi kunzima nothemba izinto ezithethwa ngamasipala norhulumente wephondo. Ungathi ngoku ezinto bazithethe ngomlomo kodwa bangade bazenze. Ke ngokuba nzima ukuzithemba ezo zinto ezo. Abayenze ke loo nto leyo. Bayeke uthembisa izinto bajike bangazenzi. Masithembe ke bazawuzenza ezi bazitshoyo. KuFacebook uvuyelwa Shumi uthi kudala wethu lathenjiswa ulutsha ngezakhono akungoku iza kuphelela emoyeni kanje ngezinye urhulumente wethu awunanyani tu. Ujola Mndila Mphankomo uthi yomsasi akho nkathalo kweliphondo mncinzi izithembiso into ebonakalayo. Siviwe Ntloko uthi uwowu into ezawuphela esithubeni kuba sijonge unyulo lukazwelonke.
Andile Mkhwetyana uthi msasazi wam kudala kusenziwa itheory soze umbone upractical. Kuyacaca yona imali ikhona qha ifikela kwibhokotho ezivuzayo nalena into intle kuba abantu abatsha bayawudinga umsebenzi. Kanti ungaphefumla kumaqonga ethu onxibelelwano ngokuthi usebenzise le nombolo ye-WhatsApp nengu-071 670 2548. Abasindileyo kwintlekele yezikhukhula kwilali Bushushu kwimpuma ye-Democratic Republic of Congo bakhangela izihlobo ezinokuba zigqumeleleke ngaphantsi kodaka. Le meko ikwadandalazisa intlungu ejongene nezinye indawo ngenxa yoguquguquko lwemozulu. Sele izintsuku ezintandathu sukela oko izikhukhula zemvula zidale umonakalo ongaphaya kokuqonda kule ngingqi. Abantu basakhangela imizimba yamaxhoba ngoncedo lwamavolontiya e-Red Cross. Sisebenza ne-Red Cross, kodwa imizimba esiyifumanayo sele yonakele ngoku. Sele usigulisa ngoku lo msebenzi. Xa sisiya kumaziko empilo, sifunwa imali esingenayo, kungoko siyekile. Sithetha nje ngabantu abaqikelelwa kwi-5,500 abalahlekileyo ngenxa yezi zikhukhula. Ezi zikhukhula zidilize izindlu, zonakalisa iindlela, zisungula imiphefumlo ebalelwa kumakhulu amane. Amagosa ezempilo axhalabile ngempilo zabo basindileyo. Ngenxa yale meko, abantu basela amanzi abuya emlanjeni, nangona sifumana imizimba kwakuloo milambo. Oku kubeka impilo zabantu emngciphekweni. Ukanti iphulo lokhangela amaxhoba kwanokunceda abo basindileyo liyaqhuba. Emva kwevenkile siyabuya nezemidlalo. Achabalele amaphupha e-Kaizer Chiefs okudlala kwi-CAF Champions League kwisizini ezayo zaphanza neenzame zokuchopha kwindawo yesithathu kwi-log. Amakhosi abethwe ngenqaku elinye eqandeni iSuperSport United kumdlalo we-DStv Premiership ububanjelwe kwibala laseRoyal Bafokeng eMntla-Ntshona ngalemva kwemini. Aphelile amathemba, ilele inkomo isengwa ngakwi-Kaizer Chiefs. Amakhosi achabalela amathuba okuba angadlala eAfrika kule sizini zayo. Amatsatsa ngawo ebehlasela ekuqaleni komdlalo, kodwa iibhola zikaThapelo Maseko bezihambela kude kwifolosi. Ngomzuzu wama-20 uGrant Magaman ulume ongezantsi, kodwa wasijulijacu wayinqanda lo bhola uBrandon Peterson. iSuperSport iqhubekile ifunze edabini, kwaye uPeterson uphindile wanqanda amanzi ngenendlini kwimizuzu 10 phambi kokuba kutshintshwe amacala. Ekugqibeleni ude wavula usesame kancinci nje phambi kokuba kutshintshwe amacala. uGampani Lungu wawunqenqazelisa umnatha. Kwisiqingatha sesibini amakhosi azamile ukufunza edabini, kwaye kuthe xa kusele imizuzu 10 uphela umdlalo, uYusuf Mart wakhaba impundulo yebhola, kodwa wabethe qwa uRicardo Gos. Le mpumelelo iwathathile amakhwenkwe kaGavin Hunt yawalinganisa ngeepoints neOrlando Pirates ekwindawo yesibini, nedlale ntanganye neSikhukhune United ngalemva kwemini. Thabile Makhaphela, Mamthembu selengqangile nemozulu. Nkosi kakhulu kuwe ke Qwathikazi apha edeskeni yendaba. Ndiyabulisa kuwe Msonsundu ekhaya, ndikwamkela kakhulu ke kwidesika yam yemozulu. Igama lam ke ndinguThabile uMamvelase, ndingowakwaMakhaphela. Bethuna nantsi imozulu. Qala kodwa ngapha kwela phondo Empuma Koloni eMountain eziphaluka lishumi nje nesixhenxe ezikhukhula kakhulu zemvula phaya emini ngomso. Kwakweli phondo linye mbukele ekhaya eGqeberha lishumi nje nesithandathu zentshizane zemvula phaya egameni kwemini. Kwakhona yangomso kanti kahlabela mgama sonke phaya eFree State eBloemfontein ngamashumi nje amabini kuphela. Amathuntsana njengephi entshizane kwasemini ngomso. Sasolvek lome kuyafana futhi ngamathuba amaninzi ezikhukhula zemvula ngo-21 degrees. Nanso yena imeko phaya eGauteng eJohannesburg ngeshumi nje elinesibhozo lezo ntshizane zemvula kwasekuseni phaa ngomso sekube bufana ke Mzontsundu phaya eVereeniging ngo-21 degrees naye ekhatshwa zintshizane.
nantso yona imeko phaya kwaZulu Natal eThekwini ngabashumi nje mabini aphole kamandi futhi ezikhukhula phaya ekuseni gxebe nangorhatya lwangomso loo meko yabubufana kakhulu phaya eMgungundlovu ngokunjalo ngo-17 degrees okhathwa zizikhukhula zemvula kwasekuseni ngomso nantso ke imeko phaya eLimpopo ePhalaburwa ngamashumi mabini nje khathwa sisithandathu kusibeleke kakhulu ke emzontsini phaa ngorhatya lwangomso loo meko injalo naphaya ePulukwane ngamashumi mabini kwakhona amathontsi emvula jonga imeko kwakhona phaya eMpumalanga eMbombela ngamashumi mabini abenesithathu ezontshizela kwakhona kusibekele mpela phaya emva kwegcinala yangomso ze kube njalo naphaya eSekunda ngeshumi nje elinesithoba lezontshizane zemvula emini kodwa yona imeko phaya eNorthwest eMahikeng ngamashumi nje mabini ekhathwa sisine ngamathontsana njangephe ngothusiyo phaya ekuseni ngomso kodwa iyafana loo meko phaya eRustenburg ziintshizane zemvula mzontsundu ngo-24 degrees hlabela mgama sijonge phaya eNorthern Cape eKimberley ngeshumi nje elinesithoba lizole kamandi phaya izulu kwasekuseni ngomso kanti iyafana imeko kwakhona ke mzontsundu eUppington kusenjalo ngeshumi nje elinesithoba licwengile kamnandi nantso ke imeko phaya entshona koloni eKapa lishumi nje lihle elinesibhozo elikwenye kamandi phaya ekuseni nangorhatya lwangomso kanti siyayiqukumbela imozulu ngeGeorge ngeshumi nje nesine lamathontsana entshizane zemvula mnandi kwiqudeni ingozi mamvelasi ndikuthanda kangaka xesha lemyoli ungafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube nangomso siza kube sixhensa sizombelela kamnandi mawethu